Henai samchi pike kemlang badung. Nagaland Governor na Chief Minister Teachers' Day greetings peu gai. New Delhi ga Nagaland Government gu Staff Housing Quarters na Community Centre Chief Minister Neiphiu Rio ne lat kechu tei gai. Kuda ga Advisor for Power Tovihoto Ayemi ne pargui lat gai na cleanliness awareness ziemne bike rally de lat kechu tei gai. Nagaland Governor na Chief Minister Teachers' Day greetings peu gai, babume hename je ledewe penui kam ketei ga ze society na nation je mhaset kebam ziemne Governor R N Ravi babume je tei kerei gai. Na penui kam gage helung kaisi e heta tei kera Ravi rangsi gai. Babume ne ledeu kebeube resu peimina penui teilung ting, penui lung gage kai bam kela ziemne babume mâ ledeu kegai influence bam sut kechu Chief Minister Rio ne rang gai. Na state ga Teachers Award ngau kelume je congratulate tei gai. Naga Students Federation me de Teachers' Day greetings peu gai, na COVID-19 kebam dau de penui tâ tei mi kebam ziemne tei kerei si gai. Nagaland Government gu Staff Housing Quarter na Community Centre Delhi ga Chief Minister Neiphiu Rio ne lat kechu tei gai. Aika facilities kekai le state me je mha kera pakenum kebam na tew nzai ya tew kera Chief Minister Rio rangsi gai. Advisor for Power Tovihoto Ayemi ne Kuda ga pargui lat gai na cleanliness awareness ziemne bike rally de lat kechu tei gai. Pargui tei chang kelu ziemne Dimapur Municipal Corporation na Team Better Dimapur me je congratulate tei gai na aika ze Kuda City tei mchi si kelu advisor rang gai. Nagame politically nchut lume lei de emotionally nchut kelu NPF me ne puisau tei kebeu ziemne lei kechu Manipur State ga NPF Unit Head Office kelatdau President Naga People's Front NPF Doctor Shirhozile Lejetsene rang gai. Nagaland keheibe bam ga NPF kebam ziemne emotionally integrate tei kelu rangsi gai. Nagaland ga opposition-less government tei kelu harang e 13th Nagaland Legislative Assembly gu MLA me nchut kechu Naga political ha tei mchi kera ziemne lei kechu rang gai. Na Naga peace progress ga political parties me nchut kelu i bam da, nane MLA me nchut kelu au Nagame gu interest tei chang kera ziemne i sut kechu Shirhozile rangsi gai. Foothill Road tei kera ziemne Rising People's Party, RPP me 100 days gage rangkâng crore 10, crore 10 ko kera crowdfunding launch tei gai. 1974 be kum Foothill mpuiki kilometres 398 gu Nagaland government tei chu gai da. Nane teiguang chang kemak ziemne mi 2013 be kum tribal bodies 11 nchut lue Nagaland Foothill Road Construction Committee ndeu kelue government je mpuiki tei chang kera kie kechu tei. Na chirunne makme kehuki organisation na individuals me ne rangkâng kai kebeu tew lue mâkam tei gai. Nane mi 2016 be kum teisau kedi RPP Youth Wing President Zokoi Chuzoda ze chi gai. Mina rangkâng donation kai kebeu ze mpuiki ketei garunne tew kera na mileune de mha hiang ai lau kechu rangsi gai. Rangkâng mha keneume website http://millet.org/fundraisers/support-foothill-road ga ze mha lu kebui peu chi gai. Nagaland Foothill Road Coordination Committee me agitation teilai kebam tei ntak kera government request ketei nzua Foothill mpuiki aipau kei ze 12 benai kechang tat lu kebui committee me rechi gai. Mâ ga ze kuâ bamme government sam kai suamai ze 13 benai ga ze committee me agitation teichu kera Nagaland Foothill Road Coordination Committee me da ze chi lu. Lapalang Shillong Meghalaya ga Power Grid Corporation of India, Power Grid me ne Electric Vehicle Charging Station, EVCS, right to be lat kera foundation nchu sum kelu chi gai. Faster Adoption and Manufacturing of Hybrid and Electric Vehicle, FAME India, Scheme Phase 2 kangga ze EVCS tei mpat kelu chi gai. Hebam 11 kebam ga ze, hebam ndai ziemne Memorandum of Understanding raw kelu, chidung chai, Lapalang gu Power Grid Office Complex, Damchering gu MTC Warehouse, Police Bazar, MTC Parking Lot, na Polo gu Parking Lot, station rip ga charge tei kerabe point 66 bam kera chi gai. Sainik School punglua ga resupei kera kedat kelume je felicitation program 41 Assam Rifles Kiphire me ne organize tei gai. Unemployment problem ke kebam zua resupei mina resupei mi e mâ kedi teimai kesia Deputy Commissioner Kiphire T Wati Aier ne rechi gai. Sainik School ga mâleu keteube la chiziemne ’nriak ge reli ’mmi kera rangchi gai, na Assam Rifles Battalionme ainzua program tew kebeu ziemne teikereibe sam aier de rangchi gai. Puipeime, babume na resuki gu principalsme de keba zua e program tew kelu ziemne 41 Assam Rifles gu commander de teikereibe sam rang gai. Nagaland State Legal Services Authority, NSLSAme, National Legal Services Authority kangga ze Third Quarterly National Lok Adalat, People's Court, September lang 10 benai District Headquarter leu ga bam kera chi gai. District Legal Services Authorityme ne District Court ga de Lok Adalat benches 11 kailai bam, chiziemne mâ kebuak kebambe civil lubui, matrimonial, MACT na cases kechâmbe dung lei de tewguang e DLSA Front Office, District Court Building na NSLSA Member Secretary Office na DC Office ga submit tei lu kebui rang gai. Mede contact tei keneume number 0370 2290153 ga peu lu bui. Mede email address nslsa.nagaland@gov.in ga lang gai lu bui da. DLSAme gu disposal data ze State Authority gu web portal nslsa.nagaland.gov.in ga upload teibeu kera rechi gai. Nagaland ga Covid cases kehechi 58 chi lu, chika ze case 31 kuda, case 2 kehui, case 2 pek, Wokha case mengei, Peren case mengei, Kiphire case kena, Mokokchung case kat. State ga positive case chi kelu pelane ’nchuat kai ge, 3,302. Mina 58 matei ga ze i si lu na pelane ’nchuat kai ge, 28,018 matei ga ze i lu da, na aichu state ga active cases 251 kebam chi gai. Mi 18 ’nreu leu ze vaccine kap kera nationwide free Covid-19 vaccination campaign tei kebam zua, mi leune de kapiang kera rechi gai, mai siabi sua tera su, mi muichup kai lu, hangkat kat da ze feet 6 ge ’ndei bam lu, delue mi bam ting ’nri lu. Covid ha chisi keneume, National Helpline Number 011 2397 8046 na 1075, mede State Helpline Number 1800 345 0019 ga ge contact tei lu bui. Samchibe ge kemlangbe dung rang dai aize. Nagaland Governor na Chief Minister Teachers' Day greetings peu gai. New Delhi ga Nagaland Government gu Staff Housing Quarters na Community Centre Chief Minister Neiphiu Rio ne lat kechu tei gai. Kuda ga Advisor for Power Tovihoto Ayemi ne parkway lat gai, na cleanliness awareness ziemne bike rally de lat kechu tei gai. Aize India pelane tingkai sam kewi station, Zeliang program ga ze rangem king bam.